Ano gid bala ang dyang tagustus nga isara ka sahi kang ulod nga nagapang-atake sa mga pananom? Ang army worm ukon tagustos ang may kolor nga orange kag brown nga may light gray kag black stripes sa ana lawas. May tatlo ka klase, amo dya ang Mythimna separata or rice ear cutting caterpillar, ang ikarwa amo ang Spodoptera mauritia ukon rice swarming caterpillar, kag Spodoptera litura ukon common cutworm. Ang life cycle kang army worm nagaumpisa sa itlog kon sa diin 2 tubtob 4 ka adlaw, pagkatapos mangin larvae sa masulud kang 10 tubtob 12 ka adlaw. Mangin pupa sa sulud kang 6 ka adlaw hasta run mag-adult sa sulud kang 8 tubtob 10 ka adlaw. Pero ang full-grown larvae nga army worm naga-hibernate umpisa Disyembre hasta Marso, kag Abril hasta tunga kang Mayo magaumpisa run kang pupating period ukon pagbag-o sa ana nga lawas. Ang tagustos ang nagatago sa lupa sa idalum kang tanum kag nagagwa lamang sa pagbaylo kang tiyempo, pareho kang nagakatabo sa kadya, kon sa diin mainit kag gulpi lang mag-uran ang insakto nga tiyempo para ang dya nga ulod makapameste sa mga tanum. Sa pahayag pa ni Assistant Provincial Agriculturist Mrs. Concepcion Sepe, may biological control kita nga dapat maman-an para dya nga peste matapna. Sa IPM, ginatudloan ang atun mangunguma sa Farmer Field School bala nga ra, no? Rudyan kara maobserbaran ano ang mga peste kag mga ginatawag bala nga harmful kag useful insect. So, ang mga damang, may dyan kara nga damang nga useful tana nga dapat indi dara pag-ipangdakpun o kon ang mga mangunguma indi lang kuon nga nagapatarasa ka pa-spray, no? Hay tungod gani nga kon mapatay to ang mga useful insect nga amo, daad gali to ang makaun kang mga peste, ti kon wara run sanda, kundi mga magwa ang mga peste kag balatian, no? Amo ra ang ginatawag nga biological control, o kon naga-spray, o kon nagagamit kita ka mga bukut bala ti kuon nga hilo tana, kundi nga natural nga pagpamaagi sa pagtapna, no? Halimbawa sa mga tiyangaw nga ra, bitayan mo lang ka pangka, matipon dyan karang tiyangaw, kundi nga hapos na, gin-ano ang light trap lang natawag, no? So, duro ria nga mga sistema sa pagtapna ka mga peste using biological control. Para sa Ko Patrol, Sheila Bas.